mayambu ahan namaktada ikokno na taran okjeri akhone ngasi su mukpur galakjeri akhone lepletana thajarak pawarida nokpa Kaokhraba saktam taraga humdorak subu tangka ngasi ga tangka asidana wari asina kari hairiba amadi wari asiga poloi asina kari oikiba haibado mayam punamangna wari sitarga khangminarsi hojik tabirasi nokpa Kaokhraba saktam tara humdorak subu tangka bikenni mani aduna rosni mangkre rosni thiba phangkidre mahaki luhongbadasu atum kaikre aduga ngasi phawba rosni thiba phangdri habigi paw kaya ado bikena taba matamda mahak wakhan yama nungai kide aduga thajabasu ngamde hanjin hanjin mahaki maneda hangi nene nangna hairibudu achumbra tasengna aduba chumbra ne maneduna khumme achumbani ibungo bikena mahare aduga gadigi aina nene da phone tabo matamdadi mahak luhongkre nungaina pankre harigliba nene na ingondu walot male aseng muda mukta haibiyuba ayam no khoirangle magi mapawado aseng makari na haba khangningi nene magta sengal luhongdabra aseng muda mukta haibiyo mane dana khumme aseng bani ibungo magi luhong kai khrbane mahak kadai da leibun haiba kanana su khangde adunani aina nangonda kari gum nang yumda laklabadi ekhoramda lakano hairibado hojik makhoi gi imunga do lan kaya ma thoklibane phare nang hektang potha hawro ai asomda ta chokhi wari amta sanaruge asumna hairam laga mane ado magi ka adu dagi thokki biken lefam khangde leitapam khangde mahaki wakhal dadi rosni lu hongkre nungaina pankhre haduna khalubane rosni gi wakhal su tamna tamna kawba tamlurabane nuksibana binairabane aidi nuksibana aibu ta tawbirabane haduna wakhal kaya ma khaluba biken ngasidi mahak takkidamak rosni lu hongmu thugairam laga mahak mangkre habige paw taba matamda mahak lefam khangkide wakhan yama nungai kide rosni gi damak ningamdaba pendaba kaya ama masa matumda phaujari ngakting lerega biken gi thamoida tamna solae ai mabu thigani aina mabu phangnaba thigani ai banu sibagi damak mana ngasi phapolo laga leiri rosni nang aige se banu sibini aina nang soidana phangnaba thigani nang kada da sulot piaroi nang kana gi so oi biaroye hojikti nang se aigine ai su nangine nang aina soidana phangnaba thigani nahak tekta kaidana leiramo ai nang bu lawba lakane asomna bikendo mahaki thamoida wakhan mon mon khanjaraduna cholga leirame numitugi matungdagi biken mamanasu bikendo wari khudimuk sare ebungo ekhuna nangonda haidoktabane tasengna ma achumbane rosni gi luhongmudu kai khrbane ma khojik mangkre kadai da leibun haiba kanana su khangde makhoi gi yummadusu lan thoklabane nupa mayum na makhoi da puwa thangmangam loidaba senpham kayam hairakpadagi makhoi gi lawkhara leijarambado adu su yon khrbane hojikti makhoi imungdo khara diware punamak nakthaki ngaktani ibungo aikoi su makhoi gi mataw du yengba ngamde karamna mateng pangune nanena wari khudimuk tambadagi aikoi su khangmane tasengna na makhoi gi thodo adugi maramdadi aikoi ne khangba natte makhoi su masana pi kawbanina nushiribane ai su hojikti rosni do yamna nushire mana nangbo kya gi mati khanjai kya gi mati nusijai habase ima hadak ta khange hojik nahakbo nupi macha dugi punsi gi damak nangbo kari khalibano bikendo kari mata khumde tumin adum no tharaga mamitagi mapi tana leiri mamana mahare aigi wakhal dadi mahaki punsi ase nangna magi damak lepidrabadi magi damak tadi kanasu leiraroi asom nupa mayum gidi wari khudimo puna loina khrabane adubu luribadi hojik ma kadai da lei haib khangdabasini yamna matha sanaribasi nang babungsu makhoi imungi awaba pausing adu taba matamda thamoy yamna kairabane mangnasu haibane karigumba imorusni duna phangba tarabadi nangi paw amatang khangdolaga imorusni da ekora thamnasi paw haibane nangbu kari khalibano nangi puningdabu hoji kari khalibano ibungo bikenna amuk tamna asuna khumlae ima ai kari khumo haibano aibu kari hayo haibano aigi thamoida takhiba aigi thamoida sukhiba mamibu kedono da kop ngamudra punsi ase hingbagi mahau yarudarabane adabu hojikti mahak lhongdre habaki paw taba matamda aigi thamoi asida kariguma thongna khara farokle ima aina mabu sodana phangnaba thigani makhoi imungna awaba taribado aigi dabaktane aduna ima kariguma mahak bu hek phanglabadi miyam mamang asida chawna luhongbudu aisu pame mahaki wahi aduda mamaduna khumlae
aduni ibungo aina nangi nafam dagi taning libusu mahakku phangnaba thisi hojik mahakna thiba khangdana lotlaga leiribado ekhuju tasina man nugaite bikena mahare adu ima magi maramdadi khabar da hapkhrabara mamana khumle khabar tanatte pawrasu hapkhrabane tha me helaba si phawbuda mahakpu khangni mahak leire habagi paw karimata tadaba sidane ekhoina hena matha sariba bikena mahare ima ai hayengdagi mabu sodena thiba sakani ai imanaba kharaga tawraga mahakpu sodena phangnaba thigani asumna hairamlaga bikena da thoki numitugi matungdagi bikena madi mahak marmapang kaya amaga loinana mana thabak halukka matam amadi thabak chatringi matamda rosnigi maramda paw kaya ama lawki mahakpu koithi thikibane adubu phangba kawbudi leitre nongmani ni mangani tarani hojikti tha makhai me henau jilagle asi phawbada rosni bu khangi mahakku phangle habagi pawdi karimata tade biken ningamdaba nungaitabadi asumusum phawre aibu mabu phanglaroidra mahakpu kanana phakraba jano natraga mahakpu hinglamgadra siramladra asumna bikendo thajadaba wakhan kaya amada wakhan mon khalle amuksu mamitigi mapitana kabe soiraroi mahak sodana pharam lagane phattaba misingna mahakpu sodana pharam lagane rosni ai nangbu thiba lakli nang mukta thoro nang kadai da leibano ai nangbu thiba phangdre ai nangbu thiba diamna ware manipur gi mafam ayamba aina nangbu thibane adubu nangi maramdadi karimata paw tadre khabarda pawda nangi maramda hableba singado nang muktang thingnabadi aigi nakta muktang lao ai yamna ware asumna bikendo rosni ba thiba chatpa khudingi masina soiron ke ama lolle adum kaplaga leiri phana kaplabasu mana soiron phana yamna lolabasu rosni di mokhoi gi mangta mokhana thorakidre mahagu thiba phangkidre asumna mahagu thiba phanglaktaba tha ama henjilakle hojikti mahakku phana kana thiba matamda phangaktabadagi mahakki marmapang singabadi mokhoi gi yumgi mina phaw phairakle ibunga oiraroi nupi masado soidana phattaba singna pharam lagane natraga mahakpu harpiram lagane haiba wahi stab matamdane bikene sauningliba adugi wahi du palakano mahak kanana su hatloi mahak soidana leramgane ai mabu thikini haduna bikendi rosni badum thiki asumna mahakpu thirakpa hojikti tha amadagi tha animu phajilakle adubu phangma kawbudi leitre rosni gi yumgi misingsu mahakpu thiba yauribane adubu bakhoju chap manai masanupi gi maramda karimata paw tade phangde khangde matam kuina thirabada phanglaktabadagi hojikti rosni gi wakhalada khara kawba honrakle yumgi miyoisingnasu ibungo oiraroi hojik tha mari rom hojing khraba sida magi maramda karimata paw tadribase mahak tasengnamak phattabasingna hatpiram lagani natraga mahak phatungda khara tholamba tare khabarda pawda halibasing ase mahana tasena hinglamba tarabadi mahak paw se tafam thoe mahak lakpa yarabane adabu mahak hinglamgani habase ai tasena ma thajadre ibungo mahak sikibo oibagini hojik phawba mana thoroktribasi haduna mamana bikena tamme bikensu ahanbadadi phanakana yaramde adabu hojikti phanakoina rosni gi maramda paw karimta tadaba mahakku thiba phanglaktabadagi bikensu hojikti wakhan khara homba hore mahak rosni bu thirabasu hojikti yamna hakchinna magidama khanba magidama waba haibada yamna kanna toroktre miyoi ba haibasidi kaujanti haibadune matam kaya ma hokribagi tungdadi ngasidi bikendo rosni gi wakhal phana yamna kaukre mahak hojikti anoba taibang amadamuk khongthangin hore somda amuk rosni di kamdauri mahak mangkhiba natte sikhiba natte mahak kasum tawde mahak lei adabu mahak ki wakhalda punsi chupaki oina picking phumdagi lotlagi haduna lotkibane karigidamuk lolibana habadudi kanada sumang haidokide asumna matam kayama hokribagi tungdadi ngasidi biken mokhoi office thabak taminaba miyosingna mokhoi gi naknaba mari mata singi macha lei yamna phabane mokhoi ga lohongnaba taw haduna paw kayama pi bahore bikensu rosni bi yamna khanjaramane adubu mahak phangdabadagi hojikti adumna paw harakpada yarag haduna leble mahak yasu yaki matam khara leiragadi maga nauna khanagadaba nupi ado unabagi matam thare numit ado Sunday numit amadane ngasi gumbana Wednesday numit ne asumna Sunday numit aduda
maga nupi aduga unanaba sem sabu khutimo loire laiba kinongdam angakpane biken ngi nongna khangnagadaba nupi aduga unaba satkadaba numit nini dangarba matam adudane biken ngi marup ama nomagi numidang wairam amada yamna phingna biken khuda jalakki biken dudi yumda leiramde thongalamda thoki habadagi mamanabada thongalomda amuk yamna phingna torae biken su thongan maya adwaida lepdaga leirame mamanabaduna sor thabet thabet holaga biken tamle itaw itaw pau nungaiba matam ga haduna aina muthirakpane biken mahange kari paunu itaw mamanabaduna tabna no tharaga khumle itaw rosni do leire mahak phangle itaw wai adu daba matamda biken haraubana ha rosni phangle ba ma kadai de leiriba mamanabaduna khumle adubu itaw rosni gi mataw adudi tasena mayeng haidre biken hangle itaw ma kadai de leibano amuk ta hairo ma bu kedorage amuk ta hairo mamanabaduna khumle rosni do khungangi matai amada ekhoina handak thika gi thabuk subu chapra matamda ai ma bu thengnari itaw mahakti mamit nam chu tangamle aduga magi mamai adusu yengbu yadre itaw kanana sumabu rosni ni habase khangdre kona thangdadi aina maga wari sanaba matamda mak rosni ni habase khangmane itaw magi matawado tasinama ai yengba gamde ai puning yamna nusi hadana mamana duna tamle bikendi rosni phangle mak leire habege pawta ba matamda khoirang ma kayadana itaw yamna thuna nangi thawak chupam na chache ai mabu yamna uninge wari ate di kari kari sanai mataw kram na thawak ki thodu no nangona tamlak pra mamana duna khumle tamle lohongunum adugi numidang dane mahangna langchen ma gari amada tongladuna makhoi khulla sidagi yamna lapal lam amada numitu numidang ado aying lekki hai aduga nongalo kamatamda mana kari gumba asida leirebadi sodana thirakani maku phangkini khanbadagi mahak manipur mapana chatke haduna gari tongba lae adugi lakpa lambi adudani khanghodana mahak thodo si thokiba mana gyan tarak matamdadi mahak hospital na leirami hai laibak thibadi mana gyan tarak matamdadi magi oithang milado adum udre aduga magi mai adusu yamna solamme puna masing asina maram oiduna mabu pukat piraliba nupi aduda mana phajan haijare ai gi yumda paw haibigano ai nangi de leijage haduna puna masing asi haijaraga mahak matam kuina leikibani magi maramda khabar da pawda holakpada loina khangi loina thengnai hai mahak lolage haduna lotkibani haduna biken wari khudimak tamle pawdu taba matamda biken thamo chona kabe itaw ngasi mak chachi ngasi mak ai magi mana kajaninge mamana baduna mahare itaw hojikti numita ga dore hayeng ayukta ekhoi ngana chachi aduga magi matawdo tasina mi yemangam dre nang mabu loksin biyu haduna mamana baduna hare biken amakume itaw ai ngasi hinglibase magi damaktane ai mabu punsi gi mirai roi ai na mabu sodana loksin gani haduna biken hare asumna numitu gi numidang ado biken nongala ningmana tum thabi yade nongala bara haduna ngakletna mi chingi asumna yamna wan ngai jabana ngasidi nongalakle nong hek ngalakpaga yamna thuna hawgatlaga mamana badugi manaka chatle aduga mamana baduga bikenga mokhoi gi thabak supam aduda gari tonglaga lakle gari tongna biken rosni gi dambak wakhal kaya ma khalle wakhal lek khalwa mi kuptane mahak thing malak pangamdana mamitig mapi lepletna sintare asumna asum gari thorga lakpana hojikti rosni leiriba jumadu yore mamana baduna sumang de leplaga rosni haduna kawe rosni su yamna phingna imung dagi para prapthore mana para prapthor ko matam adu dadi sumang de bikelep lambado rosni ne ure mage ubadagi rosni do mangonda chaplepke biken su rosni ki mai thong adu uba matamda thing malak pangamdana mapi jorjo tare mage mamit mage mai thong adu uba matamda biken ta senamak khangmangam kide rosni chu ikaiduna imung da para prapchange tawe mikup aduda biken kore rosni amuk tangai ko rosni tung olaga lai biken am hare nan ngasi orba mataw sibu karino hayo masibu aibun sibgi damak nangna phangli bachaina haibudura rosni karimata khumde biken kabla haire rosni
nang munusib nupise ay gi pusida thingnadre laksu laklaroy matam kuina aina namu kaya dawana thijabano aduga nang nakari gi lotlibano hayo nang kari gi lotlibano nak leitraba matamda ay gi punsi ese angawu kum lenki ay gi nokpa Kaokhraba Saktam ase nang amuktadi pena nohanbiyo ngasi gi numil asidagi nang ekhoy yumna chatlasi ekhoy yumna nungaina leresi Rosni na amuk tamna kumlae dada adu oiba yaroye aidi mimana drabini aigi wakal thadokpiro nungaina luhonglaga anabo punsi amada hingbiyo aigi wakal kaupiro haduna Rosni na kumlae mikup aduda bikena mahare Rosni aina nangu nuksibadi nangi mapan thongi oiba Saktam singa dunatte nangi asyang thamoy adubini aina nangu nuksiriba nang ngasi phangliba nang ngasi wariba sisu aigi damaktane nangbudi aina punsi gi thadokloi afaba doctor kaya matanaraga nangi bil amadi nangi maya do phajana layang khangani nang hanagi Rosni do soidana oigani nangi mapan thongi Saktam da karigumba ahom khara leikhrabasu nangi thamoy adudi hanagi Rosni ni ai dangu basak mun khangni ai nangu punsi gi thadokloi haduna Rosni da haire Rosni do handakti karimata khumkidre karimata haikidre tung ontholaga adum kaplaga leikhi bikensu kabla haire Rosni nang kari tung ontholebana nang ebu nuksidraba nang ebu kawa ngamladra hayo nang ebu nuksidrabra haduna biken hanglae adum nahla kumatam dadi Rosni do biken do onsilae aduga nuksina konsile dada ai nang yamna nuksi ai nang puchi kaina bangamloi adubo aigi oirba phim asina ai nang bu kawba tamlage haduna khalle biken ama khumme Rosni nangi maithongna tariba da khumsing asina aigi thamoy asibudi kedurungana thaibe ngamloi ai nang puchi ga thatokloi asumna bikenna Rosni bu nuksina konsin biki matau asum tauna bikenna Rosni bu yumda parakki mayam Aroiba da amukana khurumjari ngasi ga Aroiba tangka asiba tabiraga adom gi thamoy da kari phawbi bage habado comment tawbiramo